Ljudi moji, ono je bilo za dlaku, jebote. Jebote. Evo ga opet nastavljamo, čovječe. Četvrti deo moćnih kola, možda vidjeti. Jebote, zamalo poginemo, jebote, ne mogu da verujem. Da, moj suvozač ću zamalo da izginem, ali ja sam ipak najbolji vozač. Ne seri! I evo ga, malo se trabunio zbog... Malo je dobra, previše dobra muzika, tebra. I poslednji krug. Evo ga poslednji krug, ljudi moji, samo da izginem opet. Jebate, možda opet poginemo. Evo je krivina koja je zamalo da izginemo. Jebote! Na drugom smo mjestu, jebote! Niti ga pretekne u pičku materinu. Da, evo. Ne brini se ništa. I Pretičemo ga! Pazi! vidi go. Ovaj put je malo zajeban za vožnju. Ali ovo je posljednja granica. Idemo dalje na... Evo ga! Vjerovali ne idemo 180 km na čas. Evo vidite, možete da vidite. Iako ovo je prevedeno u milije, ovo nije 180 km. Fuck up! Jebote. Sustiže na pičku! Idi u klinac! Pobjeda! Za ovog... Kakva pobjeda!